Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fala hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Jelebu saya kencah parabu sedaja ngiring kurban panjenengan sareng-sareng ngaturake rasa syukur dengan sepon Allah azza wa jalla, karena kelaban rahmat Allah, kelaban pertolongan Allah, kurban panjenengan bisa bertatap muka situng majelis barokah dan fa insyaallah mustajabah. Tanpa rahmat Allah, tanpa oleh pertolongan Allah kulban panjenengan kadinto tak mungkin bisa along polong apol kompol ning majelis barokah kadinto. Karena majelis barokah kadinto mahal, Pak. Mahal. Hanya kangkui orang-orang seeka amai dalam atina beda rahmatah Allah, kangkui orang-orang sehingga oleh rahmat dari Allah. Makanya sampean paling semangat. Mensenggak ngapa sampean paringin semangat walaupun celep angin bentar nganekah kulibi sampean paling semangat hadir ngisi tung majelis kadinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Rahmat Allah kadinto para abu sedaja. Benyaan beda satos, Pak. Tapi sesangang polo sanga etahan bi Allah kian. Rahmat Allah kak ditoh benyaan beda satos, tapi sesangang polo sanga stop kelubi pangeran. Tak petoron. Saya petoron ke alam dunyah kak ditoh kun situng. Situng saya keroyok kau uring sa alam dunyah nih Pak kun situng. Satu saat menabi ampun depak kari kiamat situng rahmat saya petoron Allah kada to epon tut pole sarang Allah epon tut situng neka polong bi sangang polo sanga gela kasa, maka rahmat Allah akompol pole deti satos. Kemudian napa saya satos nih kepakun esempen terus bi Allah punten, Pak. Saya satos nikah rahmat jumlan satos kada itu etaburaki pole sarang Allah, etaburaki kesera disebarkan diberikan kepada siapa paringaki dek para kekasih Allah juga dek para hamba-hamba Allah saya taat pada garis miring saya taat, maka saya rabai saya taat ke Allah bekal oleh rahmata Allah. Mela dari kaadintoh panjenengan sedaja kaadintoh termasuk orang seta ada ke Allah. Kula yakin nikah. Kula yakin panjenengan kaadintoh termasuk orang-orang seta ada ke Allah. Mela dari kaadintoh tore kuluban panjenengan bebanyak asyukur ke Allah karena kuluban panjenengan oleh rahmata Allah. Menabi kuluban panjenengan terus menerus telah oleh rahmat Allah kita ore Pak kuluban panjenengan kak dito aja senpusen selalu ngelakonin kelakuan sebagus karena rahmat Allah kak dinto semak de orang-orang saya ngelakonin kebagusan. Allah Ta'ala ada bu dalam Al-Quran inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah kak dito semak sarah de orang-orang saya bagus, Pak. Bagus kelakuanna, bagus ibadahna, bagus atena, bagus cara berfikirnya. Kutu komplit nggak nih Pak? Kutu komplit. Karena orang ini kemun bagus atena, pikirna pasti bagus, mau pikirna bagus, tingkah lakunya norobunte bagus.
Saya pertama Pak. Saya nomor dua, orang ini kan selalu oleh rahmat Allah, orang kadin itu selalu taat dekat Allah, selalu ngelakuin amal-amal bagus. Karena amal sebagus kadin itu adalah tiket pertama Pak. Kangkui kuluban pancingan kadin itu terus ketemu Nabi Allah. Sampean terus ketemu Allah napa punten? Ongguan. Keburuh napa punten? Terus tuli ketemon napa terus ketemon apa? Monturi ketemu, terus tuli ketemu monturi berangkat kada kalau nara punte Pak. Saya pas teh kuluban pancingan kadin toh terus ketemu Nabi Allah. Lah tiket pertama terus ketemu Nabi Allah. Engki kadin toh kulo bi panjenengan kudu endik sangoh Pak. Napa sangoh nikah? Engki kadin toh amal faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholiha. Jepun Allah. Onongku orang yang ngarep terus ketemu ongku bi Allah, maka ayo falyamal amalan sholiha. Ayo bebanyak ngelakonin kelakuan sebe bener kelakuan anu Pak nikah amal-amal sampean kudu bagus bener kelakuan laku bangunan laku kantoran bener Pak. Oh berarti kelakuan kudu mapan ya kudu laku kantor mungku laku sepatuan dahsyat bener kasa. Artinya amal perbuatan sebagus. Selomor telok kulaban panjenengan kadin toh mun selalu terus oleh rahmat Allah. Kulaban panjenengan jangan pernah berputus asa, selalu mengharap rahmat pangeran. Jangan putus asa Pak. Raja enggak napa bae sana sambian. Raja enggak napa bae kesalahan sambian, bahkan lebih raja dak sebetulnya kunong sebagai alam dunia sambian cek pernah putus asa ngarep rahmat Allah. Jangan putus asa Pak. Jangan putus asa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadin tu ada bu al-fajiru ar-raji li rahmatillahi ta'ala aqrabu ilallahi ta'ala minal abidi al-mukniti. Fajiru pendosa Pak. Seorang pendosa bajingan tengik nih kawan Pak lakon untuk semelolo. Tapi pendosa kadin itu selalu ngarep rahmat Allah. Ini lebih semak ke Allah Pak. Etempang orang si ahli ibadah keng lakon nah tokang meputus harapan deka Allah. Tokang meputus rahmat Allah. Contoh jenika. Nganu apa entar keburda? Kira-kira sampean mun entar burdah, entar ngaji ke pengajian, tanggal lonas tah. Ini Pak salah satu contoh orang selebur mepegak rahmat pangeran. Nganu apa beun tobat tuh. Tuasan lebih banyak tak kira terima beun. Ini saya ngocak ke orang ahli ibadah Pak. Niki lebih mapan orang seraja dosa. Tapi orang yang seraja dosa kadin toh selalu mengharap rahmat Allah. Ngarep rahmat Allah. Ki mapanan ka Pak. Mela lamba kadin toh beda cerita. Beda seorang ahli ibadah sarana kepon Pak. Bahkan setiap hari, setiap waktu orang yang kadin itu selalu merangin nafsu Pak. Perangin nafsu. Terus amak syata medem. Padang barang haram medem Pak. Tapi orang yang kadin topak endi kesenengan wa yukhnitun nasa min rahmatillah, lebur memegak rahmatah Allah dari manusia. Dan bahasana pupus harapannya Pak. Bajan orang yang semangat ngarep-ngarep rahmat Allah, ya Allah kula mantare sepora dosa kula ya Allah,
tinggal kula masih raja dosa ya Allah, sepora agi ya Allah. Bapak gak ben. Aduh, tak kira sepora ben lampus dosan ben. Lah, sengocak ini orang ahli ibadah, Pak. Pada akhirnya orang si ahli ibadah, saya lebur ngocakin orang pegak dari rahmat pangeran nih, Pak. Mate, Pak. Sampun mate, orang kak dito ketemon bi Allah, orang kak dito matur ke Allah. Mali indaka, ya Rabb, mali indaka. Mana bebasnya? Ya Allah pangeran, kula paring napa bi sampean? Kula paring hadiah napa bi sampean pangeran? Allah ajabu. Faqala lakan nar. Ya kake bil neraka bingko. Bil neraka kake bingko. Bu mak bisa pangeran. Fa inna ibadati dimah olen ko ibadah ya Allah. Diman ko olen ijtihad bersungguh-sungguh merangi nafsu ya Allah. Dimma kamma hadian kula lan ibadah pengkebalesna dimma ya Allah. Allah ajawab, innaka tuqannitun nasa min rahmati fid dunya fa ana uqannituka al yauma min rahmati fa ana uqnituka al yauma min rahmati. Kakek janallah lambak ki pada etunya lebur mapeka harapan manusia. Awal-awal manusia sering ngarep kangkok oleh tang rahmat, oleh tang pengaporah, oleh tang pertolongan bi pakai gembosen. Maka setia harapan been pepeka bingkok dari tang rahmat. Been cerita oleh tang rahmat cepon Allah. Ini ke Pak. Nika orang ahli ibadah sing ngocan nika bi Allah ibadah neraka. Boleh aku lebih sambian, Pak. Aduh, nah pentar purta malam Senin wah. Teng dateng ya pakun otang tak lonas malah nambah nika. Beda sing ngocan nika ki. Pak. Bu. Beda, Bu. Ki seranyeng nika berarti sing ngocan gada. Ambuin Bu, ambu iki jangan ngocan senek kesambian. Banyak nggak napa ibadah sambian tetap ibadah naroko. Para Rabu seteja sesangatan kalau amul jaki. Deti nggak napa bisalan sambian pun. Raja nggak gunung napa bicara pernah sampean mega dari rahmat Allah. Ayo selalu mengharap rahmat Allah. Minimal nang dalam ati kula pancingan ka adito endik rasa takok deka Allah. Ampian tu sama lolo, tapi nang atine sampean selalu rap ngarep ya Allah seporaki kula ya Allah. Saestuna kula tak ngelakon tu saria ya Allah. Saumpama tapi terjerumus ke lembah dosa karena gancah atau karena lingkungan sehari-hari ya Allah. Sepenting sampean ditakok, Pak. Ditakok nang atin sampean, takok kepada Allah. Bahkan disebut lagi dalam situng hadis Rasulullah kaditoh pernah cerita beda situng orang kaditoh masuk surga tak ngelakonin ibadah sekali, Pak. Wah, nyaman cerita ya. Tak ibadah sekali kayak masuk surga. Laqad dakhala rajulun al-jannata ma 'amila khairan qattun. Beda orang laki kadinto masuk surga, orang laki kadinto tak ngelakonin ibadah sekali. Qala li ahlihi hina hadarahul maut. Orang kadinto berpesan ke keluarganya. Hina hadarahul maut, idza ana mitu fa ahrikuni binnar. Ngocak keluarganya, engkau ku aku mon mate ya. Kok ku aku mon mate. Tang mayit ya operaki bi apoi. Ki mon ngoper kan bi apoi Pak. Ki tak kira ya ber bi tahu. Engkau mon mate lek ya operaki tang mayit operaki bi apoi. Nek apa sendan ke keluarganya, Pak? Mari oper thumas hakuni
Sedang pola deti areng toto aki pelembuk deti abu toto Pak ditumbuk halus sampai deti abu. Mulai deti abu thumma dharu nisfi fil bahri wa nisfi fil barri. Sampun deti abu diki tang mayit jriyah taburaki separuh nah buang ke tasik, separuh nah buang ke darat. Ngerti darat Pak ki? Ke tanah. Separuh tang abu ji buang ke tasik, separuh tang abu ji boleh buang ke darat. Pada akhirnya orang laki kadito mati ongku Pak, kadito hadis Pak ki Rasulullah sadebu kadito. Pada akhirnya orang kadito mati, terus bi keluarga nih yober ongku Pak, yober ki ketonon, yober Pak ki. Telampon ketonon, deti areng, deti areng etoto palos sampai deti abu. Pas abu nih separuh nah buang ke tasik, dojo separuh nah buang ke laut Pak. Buang ke darat, contoh menapi neng kanto. Sampun buang abuh nek ke tasik bi ke darat, maka fa'amarallahu ta'ala al-barra wal bahra fajama'ahu. Pada akhirnya Allah keadaan to aprenta ke tasik, aprenta ke darat, ben aprenta ke tasik supaya abuh se buang gelak polong. Tasik popolong kapi abu saya buang keluarga nah orang laki ruah. Darat ayo popolong kapi abu gelak aja saya buang ke tanah aja popolong kapi. Pada akhirnya fajama'ahu, pada akhirnya tasik bi darat ke adito mekompol Pak ke abu gelak. Pada akhirnya dati orang boleh nih Pak kompol dati badan, sampun dati badan bi Allah tanya lagi ma hamalaka ala ma sona'ata. Yang laki japon Allah kaki jema bisa ala kode ya apa sih nyebab pakai beanjing aja pas minta oper mayit. Akhir yang laki kadin tu ada bu qala mahofataka ya Rabbi, ya Allah kula tak karena takut kajunan ya Allah, karena kula takut kepanjenengan ya Allah, sehingga kok mati tang badan yang kepentai yober serobuang ke tasik ya Allah. Apa yang terjadi? Karena orang laki nikah endik rasa takut dekat Allah, faghfarallahu lahu bidzalik. Akhirnya Allah nyepora Pak, karena rasa takut orang jiria. Berarti orang jiria masalah tak ibadah sekali tetap ngarep rahmat Allah. Maka cek kalabi neka kalau bisa sambian, cek pernah putus asa dari ngarep-ngarep rahmat Allah. Raja kan apa betu sana aku lebih sambian. Bahkan lambat juga beda cerita, beda orang lakon matiin orang Pak, sampai ngabi sangang polo sanga orang saya paten. Sampai ngabi sangang polo sanga orang. Akhir orang kadit to entar dek kiai niat tobat Pak tanya kiai, kira-kira engkau lo mari maten orang sangang polo sanga kiai, kira-kira ki bedak jalan tobat kanggo sengkok kiai, encan pembunuh nih ke Pak. Tapi kiai kadit to aja jawab asroftah, kaki jeling lepeti betes tak bisa terima tobat bentram bes jila mati orang sampai sangang polo sanga faqoma ilaihi faqatalahu. Air jaga Pak engkau ini atau tobat Pak kiai ngocak ngariah Pak pati sekali pati sekali Pak kena satos pun mana seneka entar dek kiai situng Pak, entar dek kiai situng atanya kiai engkau adalah matiin orang satos kiai, kira-kira ki beda jalan tobat kanggo sengkok kiai. Akhir kiai kadin toh aja jawab
asyrafta wa ma adri. Kaki jeng lebeti betes lacong. Tapi yang kau tak tahu kia ya, tobat kaki je teremah panjak sareng Allah, kau tak tahu kia. Walakin hahuna qaryatani ihadahuma yuqalu lahu busra wal ukhra yuqalu laha kafrah. Cuma anu cong, nang dinari beda dua tisah. Tisah situng ngerinya mana busra, sisa situng mana kafrah. Lah tisah busra ni cong orang penduduk ahli swarga, ahli ibadah. Lebur amal-amal semak ke swarga. Lah tisah kafrah riyah, tisah kafrah. Ada penduduk lebur amal orang ahli neraka. Maksiat, judi, dan sebarang ponsel ahli neraka. Ben ada penduduk boleh neng disaja kecuali orang-orang si ahli neraka saya ngenengin neng penduduk dia. Coba kaki entarlah kita saja. Fa in anta ataita busra fa amilta bi amalihim. Sauman baan jadi ki entar kita busra tisan orang si ahli ibadah. Baca mang-mang ben lah norok amal bagus ki ben norok ngelakonin kebagusan nang sidi ben kaki pasti terima taubat sareng Allah. Akhir jalan pak, sampun jalan kita ada pak mati pak. Sawentar kena asih kita ada pak ke masjid pak mati pak. Para pun kita nenggak ke masjid mati. Pada akhirnya malaikat bingung pak. Hari derem memendiri lain. Hari mati orang satos. Terus atau betul kita ngelakuin tobat jalan mati kada. Akhir para malaikat kadi to atanya deka Allah tentang hal kata derem ya Allah. Akhir bi Allah malaikat kadi to perintah suruh ngokor pak. Okor lah. Semaan dimah dari tisah busro dek tisah kafroh. Tisah kafroh mereka kena orang ahli maksiat. Sedangkan tisah busro ada kena orang si ahli ibadah. Akhir yokor pak ternyata ki semaan ke tisah busro jaraan korang sekelan pak. Korang segerigi. Korang segerigi. Kun kacak segerigi. Kun kacak segerigi. Ki segerigi. Pada akhirnya karena semaan dak tisan orang si ahli ibadah dosa-dosa nah taubat orang ni kaya terima sareng Allah. Kan gampang oleh rahmat pengiran pak. Gampang ya. Gijak teh rahmatin orang kah pangkok taubat sini gambian. Pada akhirnya taubat orang kak dinto sareng Allah keterima pak. Mele dari karitoh para rabu sedaja ngereng. Jangan putus asa lebih sambian. Salangan apa ke Allah toreh kuliban panjeringan nekah. Jangan pernah putus asa dari ngarep-ngarep rahmatah Allah terus tobat pak. Kita tu sama Allah toreh tobat. Terus boleh, itu tobat boleh seneka pak. Sampai bila tobat menusah keadaan toh keterima sareng Allah. Kuotanya tobat sampai keterima bi Allah tak tolak ni sampai bila. Noneng napa pun tendambian. Lambak pak. Malaikat Jibril keadaan toh datang mangkiin Rasulullah. Malaikat Jibril keadaan itu ada budak ada kanjeng Nabi. Ya Muhammad, Allah Ta'ala ngirim salam ke panjenengan kanjeng Nabi jepun malaikat Jibril. Napa pun malaikat Jibril esen salam man taba min ummatika qabla mautihi bisanatin qubilat taubatuhu. Kanjeng Nabi sapanah orang jira tobat semati ya korang setahun maka tobat orang jira keterima sareng Allah. Napa pun kanjeng Nabi pak. Ya Jibril as-sanatu li ummati kathira. Jibril setahun kang kuitang umat ji banyak gelun banyak sar Jibril li ghalabatil ghaflah
tang umat ini lopaan orangnya setia tobat mati kurang setahun kita ada setahun ngelakonin itu sepole. Akhir Jibril ke adinto laporan ke Allah Pak, laporan ke Allah beli boleh makin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ada budak kanjeng Nabi, ya Muhammad, man taba qabla mautihi bi syahrin kubilat taubatuhu. Ya Muhammad, kanjeng Nabi, siapa orang yang tobat ke Allah mati ya kurang sebulan maka tobat dia diterima sareng Allah. Nah pada pun kanjeng Nabi, ya Jibril, asyahru li ummati kathirun. Jibril setahun kang hitang umat, sebulan kang hitang umat ini banyak Jibril 30 hari sebulan. Akhir Jibril kadin to laporan boleh ke Allah Pak. Laporan akhir datang boleh makin kanjeng Nabi ada bu boleh de kanjeng Nabi. Ya Muhammad, inna rabbaka yaqul man taba qabla mautihi biyaumin qubilat taubatuhu. Gelak kan sebulan Pak. Siapa orang yang tobat mati ya korang saare, mati ya laku marisa makin tobat sampean kan saare pada kerja Pak. Tobat sampean maka tobat keterima sareng Allah. Tapi kanjeng Nabi pakun tak tekeen dok lebih sampean Pak, tak tekeen kanjeng Nabi. Aku Jibril, al yaum li ummati kathirun. Saare kang kuitang umat je banyak kelu Jibril. Saare pale korjem. Banyak kelu Jibril. Air malaikat Jibril engkau boleh laporan ke Allah Pak. Toron mangki boleh kanjeng Nabi, ada bu boleh de kanjeng Nabi. Man taba qabla mautihi bi sa'atin kubilat taubatuhu. Saban orang dia mati ya korang sajam terus tobat, maka tobat bakal keterima sareng Allah. Kan demang kan Pak, tapi kanjeng Nabi berak ya Pak. Tak tega ke lebih sampian. Jibril, as-sa'atu li ummati kathirun. Sajam riya Jibril punya gelun. Abid gelu sajam ri Jibril. Sajam riya 6 lekor menit nggih Pak nggih. 6 menit. Sebidak menit. Abid galu Jibril. Akhir malaikat Jibril laporan boleh ke Allah. Akhir datang mangkiin boleh kanjeng Nabi, ya Muhammad, inna Allah ta'ala yukri'ukas salam. Muhammad, Allah kirim salam, maca salam ke sampian. Dan Allah ada bu man madha jami'u umrihi fil ma'asi. Siapa orang yang toh menghabiskan semua umurnya ngelakonin maksiat, walam yarji ilayya, bentak kelem abali tobat ke engkau qabla mautihi, sebelum orang yang mati, bisa natin kelaban jarak setahun, au syahrin atau jarak sebulan, au yaumin atau jarak seareh, au sa'atin atau kelaban jarak sajam, hatta balagur ruhu al-hulkum, sampainya bener para depak kerung-kerung orang yang kita tobat jangan Allah. Walam yumkin lahu an-nutku, nya bener depak kekerungan pun tak bisa omong sekali orang jeria. Wal i'tidar bilisanihi, ben tak bisa memberi alasan apapun untuk tidak bertobat orang jeria Pak, tak bisa omong sekali pun. Tapi wa nadima biqalbihi, jepon Allah, tapi orang jeria menyesal di dalam hatinya. Allah kok dosa seporaki ya Allah, seporaki kula ya Allah, sampai menyeling ke atas ini ke karo Pak. Qad ghafartu lahu, engkau nyeporah ke orang jeriah, jepon Allah. Ini apa? Kesempatan kanggo kuluban panjenengan. Kesempatan waktu bertobat kuluban panjenengan kelanjeng Pak. Maka jangan pernah berputus asa untuk selalu berbuat kebaikan. Ki nyapa pun depak kegerungan. Pak kerungan pun, tapi atenah menyesal dah ke Allah. Allah kula tu saya Allah mulai lambat kula tak bejeng sekali ya Allah, kula kun PAP asongkoan pote asurbanan ya Allah saumpama tinggal para mati ngocak ngane ke aten terima tusan terima tobat sareng Allah Pak.
terima saya kancah para bu sedaya mantur muga kuluban panjenengan sedaya selalu ngoleh rahmatah Allah. Matur muga sedaya dosa-dosana kuluban panjenengan sedaya bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelaban ngoleh barokah ngaji kelaban ngoleh barokah apol kompol situng majelis barokah kaden to sedaya dosa-dosan kuluban panjenengan esapora sareng Allah. Sedaya kesulitan-kesulitan kuluban panjenengan selalu paringin kemudahan sareng Allah. Matur muga sedaya hajat-hajat bagus kuluban panjenengan kita kaakin sareng Allah. Saya dalam keadaan sakit matur muga paringin tuli beres. Saya dalam keadaan susah matur muga tuli paringin bunga. Saya dalam keadaan rezeki nyompak matur muga terasa kati terasa ain zam-zam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.